¿Sabías que los bosques pueden hablar entre sí? Los árboles se comunican a través de sus raíces y hongos subterráneos en algo llamado la red del bosque. Es como un internet natural. Algunos árboles pueden vivir más de 5000 años, siendo testigos de la historia humana. Los bosques producen cerca del 30% del oxígeno que respiramos y son el hogar de más del 80% de la vida terrestre. Así que la próxima vez que veas un bosque, recuerda, no es solo naturaleza, es un mundo vivo lleno de secretos. ¿Te gustó esta curiosidad? Sígueme para más.